Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Hari ini aku mau nyanyi sesuatu buat kalian semua. Dengar ya. Mati mata lau. Mati mata lau. Mojo mati mata lau. Maaf agak alay. Aku juga ketahu kenapa suaraku kayak gini. Itu ketahu kenapa. Tapi kalian jangan heran ya sama suaraku ini. Ini cuma suara yang pikmik gitu loh. Sebenarnya suaraku tidak kayak gini. Tapi harus subscribe dan like sampai banyak pokoknya. Gak mau harus titik-titik koma. Gak pakai nanya. Harus ya guys. Oke, terima kasih yang sudah like dan subscribe. Semoga kalian banyak subscribernya.